avanzado como 4. Ya voy. Avanzaron. Pongo su mano. Avanzaron. ¿Está avanzando, Sara? Sí. Dale. Puta la wea. Ya. Que tenéis que venir a tiempo al tiempo, te digo, foto. Qué bueno. Igual quedó caro ahí. Sí. Oh. Yo con las vacas no le pido, weón, porque le vamos a dar la raja todo el rato. Van a pelear por sí, van a pelear para ir por los weones. ¿Y el perro qué le va a hacer? ¿Le diga que ¡Ojo, ojo, ojo! Chicos. ¡Ya! ¿Lo mismo? Ya, vamos, vamos. Listo, concha tu madre. Sí, vos. ¡Uja! Concha tu madre. A lo mejor le tienes que sacar exhibición, no sé. No, pero es que no me salen todos. ¿Fueron dos? ¿Estás seguro? Sí, pues mira. ¡Uah! No sé qué me está disparando aquí, weón. Ah, ya lo caché. Ya lo caché. Sí. Los culiados con la voz, weón. Rodríguez, no, manténla ahí, weón. Ya, si la de se la corta. Buena, Rodríguez. Sí. Oiga, bajaba en Aragua, a la derecha, chicos. Dale. Cortita. Avisa cuando ya corre. ¿Cuándo ya corre? La derecho va a ser. Ya. Ya. 1, 2, 3. Vale. Dale, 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 dale. Dale, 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 dale. ¡Perro, al fondo! ¡Al fondo, perro! ¡Al fondo! ¡A tu derecha, perro! ¡El último parapeto! Dale, dale. Vale. Seco, cambio. Cuidado, que se muere. Nadie se mueva. Entonces, ya. Perro, voy contigo. Oh, mal culiao. Entró mal. Quédate ahí nomás, quédate ahí. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Perfecto.
Va a salir, va a haber que sacarlo. Sí, Diego, tienes que sacarlo. ¡Listo! ¡Listo! Bien, Diego. ¿Queda uno o no? Buena. Gracias. Se le hiciste.